Yub ma tye ka bino, lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Ber tutwal amito jolo in ma pud ibedo atera itye ka nenowa kany i Wan Luo TV. Ka ce pud idiyo TV set ma megi adiya dong ityeko keng nyo i missing Father Charles Onen MP me Gulu East obedo i studio wa kany ka nywako iwa lok kit me gwoko gang. Father obedo ka trending i internet lokke ma obedo ka waco ne jami me sweet ki ngo ngo gini. Ento ogamo lapeny maber bene adada ini. No, atamo ni that is where reasoning comes. Pien ceng jwi awaci kany, awaco ni iromo bedo ryek ento nongo pe iniang, iromo bedo bene niang ento nongo pe iryek. Now for his, for his caliber, he is in all settings. He's in all Ni settings. ryek bene niang, he knows. Oweko lapeny mo apenyo ni wamito penyone ni gang kigwoko ki ning? Atamo ni the biblical teaching okelo maber matute muweko aniang matut type of families ma tye ki nini eni. Ento in ma itye maber ni itye ka mako cing jo mukene ni ki ning? Ki dong ka itye ka mako cing dano itye ka wot eni kwo ma ceng jwi ni in ineno ki ning? Ki bota I think that was an eye opener. Now penyone mo apenyo ni a kono ibido kare nyo kono kur ni Owaco maber, owacci, Loni jami tye aryo, tye ma in ineno ki mogo ma in itamo atama, which is the sense and the feelings, ma atamo ni eni gin mo ma wan waromo gamo ni madwong pe. Wamito pwoyo Father me bedo i program. Wapwoyo tutwal Father me bino kany ka clearing the air, kit ma leb munu waco kwede, dano madwong kobedi gitye ka penyo ni Father ni obedo ngara, obedo nga, oa ki kwene? Ma dok otye bino i political scene ento wapwoyo tutwal Father Charles Onen MP me Gulu East obedo i studio wa kany ka ce ikeng wa ibe ki keto kero me keto gini gin pa muno ma kilwongo ni YouTube cet kunu wek bene inen matute. Wamedde kong dong ki yubwa me cawa me cat ki wil onyo biacara. Wawaco iwu na nino ca ni jemo nyo kuku kuku manok nongo tye ka cakke i Nairobi lucwak Raila Odinga lacung me bedo president macon ento opoto obedo kede lwak me pat ni ki jem jem eno nongo watye ka tame ni wabalo biacara i dog boda me Uganda ki Kenya Malaba. Ento kombeddi ma waloko ni kitye ka wacci cat ki wil cako dugo maber labongo kuku kuku mo kong wanen kong video eni manok ka dok wadugi. Iluro kod indelo manyoro jaduong' matelo oriwo ma Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga kowonyutho gut ma piny Kenya kiri tich achiel sabiti mabino. Biasara i kithar tindi ma Malaba nen pa doko ociew. Ka ka dhano otundo pa ma mil enwang'o ni mutokin madongo moting'o muguge makidho kamopokere opokere i piny ma Uganda ka kod ikalo, opong' i yo meno mawuok i piny ma Uganda ka kod ikiri madonjo. When we woke up today, businesses had resumed and being that uh, we are a border district, there was a lot of uh, caution, precaution that was taken by our traders. That's why you see they halted the transportation of goods. Ilu mon kod jogwei mutokin madongo me ma jonyalo donjo e piny ma Uganda ka odikin makon, juwuodhorwa ni lero paka gimotimere e piny ma Kenya ma tich achiel, kunyalo yieyo mathoth kuom jowuoth kwany oko kutho dewo ribero ma kwo pa jogi gik piny ma joting'o. Just once there is such a problem, mine is to stop in a safe distance from such uh, demonstrations to avoid any damage to the truck, to the cargo, the loss of cargo and, and all that. Ungetaka gari ya mwenyewe iumie, ungetaka mzigo iumie. Sasa ile unatafuta fasi mzuri mahali gari itakuwa safe, mahali wewe mwenyewe utakuwa safe na mzigo ya watu mahali itakuwa safe. Safe. Rijo mitani i kithar tindi ma Malaba ndelo ma kon me ober swa tek tek iluro ginwang'o ni mathoth kuom joido jong'wecho malo gi piny nwang'o ni jotana gi kipiny pa jori jogwei mutokin me. Jome jowacho paka ndelo ariyo mokadho biasara opek swa tek tek iluro ginwang'o ni ke mitani oido kikadhiyo wang'e. Biashara anajaribu sana, watu napata pesa, madereva si inashuka, anashuka anakuja kununua vitu, kuna maduka anakuja naenda kwa hoteli na kula. Watu anafanya biashara mzuri saa hii leo hii, lakini jana watu bado fanya biashara, biashara alikuwa chini. But for today, at least we are selling. Though the day has not ended, but we are selling and we are happy. Bedo kadonjo mar ariyo e piny ma Uganda kama mindin thoth yaswa tek tek Malaba e kisi ndelo achiel jolo mutokin madongo makalo 750 aka nwang'ere ni bende nitie kod mutokin madongo makalo 600 maweyo piny ma Uganda kisi ndelo. Iloka ng'eya mochwiny gi Wan Luo TV, an Jojo Fuono gi Malaba Uganda. Bedo twal aber fo in me neno cal ki dwon ma tye ka kati ma tye ka nyuto ni biacara obucako dugo dong maber tutwal i boda me Malaba, Uganda ki Kenya. Amyero be poyo wiwu ni line wa dong wa iyabo ba cak goyo cim i namba wa me 0753180767 wek ibed bene ki kero me lok kedwa cwal moti cwal tammi lok ma Father Charles Oneno obedo ka wacone ni weng cwal kany wek ibed ki kero me gamo cimmi ki bene me kwano message ni but biacara tye yomo iwa mada ni biacara ba yubbe i boda nyo lworowa ni wel jami calo moo gi mo ito malo ni pe dong obitime. No, of course wabedo ki lworo ni nino aryo ma no border point obedo ki peko ento waneno kiyabo border. Yabo boda ni nyuto atir ni biacara tye ka medde anyim. Mutoka ma onongo tye ka lwongone ni gwok gipongo i Malaba weko wot pa dano bedo tek-ki weng aneno calo jami ma kityeko. Now what is critical aye ni myero kinen ni nino ma nongo joni pud guling kuma eni biacara owoto anyim pien iwinyo gin ma Raila owaco. Raila owaco ci gin gibibedo ka bino i gudi tek ceng baraja nongo gitye ka dugo. Dong ma nyutti Ceng aryo adek angwen nino ma me timo biacara, nino mukene nongo kong watweyo tyen woko. Ber tutwal, wubed agonya ma nongo wungeyo ni biacara myero wuwor maber tutwal. Trucks me ma gikelo moo weng bene wubedo ka wot atir, so wel moo ki wel ngo gi ma wuito malo ni ka ber wubedo peke kita watye ka neno kwede report eni. Oyotoyoto, wacit kong dong i cawa wa ma walwongo ni yot kom ka ma wamiyo iwu tips ango i kit me gwoko kwo ma megu ki bene Kwena mo manyen ma nongo tye ka kati ki Department me Yoto Kom kombeddi Arua Regional Referral Hospital dok tye i spotlight dok aye pat kitye ka kwedogi kor ciling me Covid-19 apparently gament omiyo ki ot yat weng me regions million aye 200 me lweny i kom two me Covid-19 kare ca ento ot yat Arua dok Cen aye ma romo million 500 gutiyo kwede ma accountability ne obedo peke obedo dul ma doro Parliament's Accounts Committee ma chairman ne Medard Segona MP me Busiro Kabe owaco ni Arua Regional Referral Hospital accountability me cene ma kiminigi me Covid pe tye ka kati i yo ma tye niango dano. Par waci eni gin mo ma dok nyen i itwa ento amito waci I o yat mukene ma gukwedo nyo cene Covid ma mukene ma Parliamentary Accounts Committee okwedo ni mene ma gukato ki reporte. Onyo report ma gukato kwede kitye ka nyutone ni ngo? Because you're trailing another hospital kun jami mukene mutime madwong ata pwod pe kikato kwede. Now wan ma nongo watye ka ngene waco ni pwod pe kiwaco ni kityeko kori moni ki imak moni. Lacen ca waneno kiketo atwinegi inyim committee i lok kom cene lim me Covid. Kany eni pwod pe kikato kwede, ci dong kiringo komedo kipye wa arua, diki po ni kipye kicito wa Gulu. Atamo ni omyero kityek wek kiwaci dano watyeko enio, wacito ka ma kuman. Kikwed one by one An tamo wek process kiminiwa me ngec kwed is matir. not a problem part. The problem is dano ma kimiyo gi iceno ni are they giving us the right accountability. Ka kimiyi, it does, an as a member of public account aromo kwedo in, aromo kwedo anga, the fact is I can do my job all at the same time. Wan lukin gang. Wan lukin gang, an pe atye i level pa jo ma tye ka kwed ni, an atye lakin gang, ma waco ni lacen ca wukwedo odong gi do, wunongo ni ngo? Lacen ca wukwedo ongade gi do, wunongo ni ngo? Ento pud pe wudwoko pa odong ki Kampala, do opio tye arua, diki opio tye wa i. Pien odong gi tye tuko atuka ki report do, pe gitye miyo ira report do. En aye myero ki nidgi ni, pien gin lukwone gibedo kumeno, gitimo monkey game, gituko wene, gituko wene, gituko wene, before you realize, report ma atir atir pe. Rom aroma ki report ma wawacci, iwaci report mac ma tye ka wango piny-nyi. Pingo dano pe tyeko report? Kombeddi ineno ngo ma tye ka timme? Debate mubedo matek i di parliament, kicoro cabit acel Pat pa mito wa a ki lok me yot kom pien ca odiyowa. Kombeddi kitye waco ni i Arua, 210 million me cene ma nene kimiyo ni kimedo i wiye oo wa i 500 million. Kicamo? Cene ne omyero ocit ka konyo contract me hiring hotel ka ma covid patients dong gitye bedo iye. Covid patients nga gitye miyo igi cam, contract me cam bene dong tye, contract me culo daktari nyo VHT bene tye. So cene ego ni weng accountability me cene ma ki spending i contracts ego ni aye pe ka kati maber. Well, buto i hotel. Kono gin ango mutimme? Kineno procurement list, ngagi ma gubedo ka timo gin eni, kikwany cene ma tye, bene nongo cracking deals, iwaci Emma oteli ni wa imi kabuto pa dano cene kuman wan ocamo kuman. Bene ka otime, gin ma kitimo pe. Cene ma kikwalo i gamente dwong, ka lukin gang ocamo ciling moni manok Emma kiwek gubedi. En pe lukin gang, en Arua Regional Referral Hospital. En lukin gang. Ber tutwal, lok ma winyone pe bit, ento kwed gire tye medde anyim. Bed ki kero me cwalo iwa message. Dong wayabo line wa, wamiti wami iwu dakika aye apar ki wiye wek wubed ki kero me goyo iwa. Lawor cawa obedo manok tutwal kun onongo dano madwong tye ka goyo cim 0753 180 767. Co piny ka dong icito idiyo cimmi mere ni nut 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 nongo okato pat laruu wugamo kany. Cwal bene message. Lok mo tye temo nywakone kany. Father Charles Onen obedo kany beti lokke tye yo matek tutwal i kit me gwoko dano pat. Message mukene olo donyo? Yes, ma pud pe wacako kwano messages ma tye, wamito waco dano ni Wan Luo TV tye ki yub me Easter, me pas, no, me, yes, me Easter. So in iromo cwalo message ma megi ka ma itye ka nene ni Wan Luo TV nyi icwalo Easter ci waketo kenyo wek ka wan wabedo ki kare me miyo cene it ngat acel aryo moni wek gin gubedo ki kare me neno ngo ma tye. Ento neno messages ma tye me acel waco ni hey presenter an nyinga Kennedy atye ka neno live ki i Gulu city amarowu amaro program ma tye ka doro ne. Mukene waco ni hey Wan Luo TV an nyinga Dickson atye ka nenowu live from Nebbi district. Wapwoyo Dickson ki Nebbi district. Gulu ki Nebbi gitye maber tutwal. Ngat mo owaco ni, I am watching Wan Luo TV live from Ibuje Town Council in Apac District. Wow. Wow. Thank you so much for Mot bot dano me i Apac. Mot i kom jo Apac. Jasper Igwel, myero inen ni i o bot jo nino weng. Waco wapwoyo Wan Luo TV pi miniwa yomcwiny ki Ginger Anya Robinson Opwonya. Opwoyo ditwal Opwonya. Man eni jo ma camo rec ceng jwi myero acit acilimgi kong. Emma, ngat acel obino kombeddi tye waco ni, Good morning Wan Luo TV, I am Ogeda Ronald live from Hoima International Hospital. Hoima mito wacwal i gin mot ba. Hoima, Hoima gicwako wa pwol. Hoima wamito pwoyowu matek tutwal and neno ni wubedo ca weng i Wan Luo TV. Meno gin ma pire tek tutwal ma watamo ni myero wumedde ki timone. Messages pud tye ka donyo waco ni hello Wan Luo TV, my name is Ayii Rwot Gloria, I am watching you live from Luero. Oh, Luwero is the first time ma watye winyo ne. Watye ka nongo ngat watye i Lwero. Ngat mo waco ni, Hey, Wan Luo TV, I am Bitum Ivan Kodi Koboko, wapwoyo program omedere asu. Asu. Eh, wapwoyo, wapwoyo. Wapwoyo magwe. En tye wa i Koboko. Ah, Frankwell, Frankwell, atamo ni Frankwell waco ni an atye ka nenowu ki i Awac. Now Frankwell has been one of the most consistent fan i Awac. Frankwell wamito pwoyi matek tutwal neno ni ituko neno Wan Luo TV cawa weng. Atamo ni Message ogika is critical pud tye Emma. Wan Luo TV, my name is Bitum Ivan Kudiko Boko. Wapwoyo en dong watyeko. Ngat mo waco thank you a lot I am watching from Kampala. Amito ni ka otyeko program me acel ogona wer pa Professor Maros. Eni wacwalo bot Raj MC gin ki Uncle Mike mi neno ka program eni bino. Wan Luo TV ogo ira wer pa Elton Jay man dong oo ica me wer ento wace ni eni wabi cwalo ne weng bot Raj MC. Ojok, I am watching from Gulu City. Wan Luo TV, atye ka nenowu ki i Lira. Ee, nyiya Winnie, atye ka nenowu ki i Nsambya. Wumotta Father eno, Father dong okato ki i studio. Father okato ki i studio ento wa icwalo moti. Wacwalo moti bot Father, Father pud tye ka kurowa neno kit ma program eni woto kwede. So Emma, messages mubino ene eno, nen calo network tye ka yelo dano manok, calls pe tye ka donyo. Ento at least we have the calls. Yes, go cim, go cim i namba 0753, amito ico piny wek ka itye diyo ne pe oruc wi, 0753180767. Wabedo ki kero me winyo dwoni. Wabedo bene ki kero me poko cene kit aparo owaco kede Pasca ocoro i ca i kare man me Lent ni, cwal message ni, cwal wang madwong, nyingi nga, itye cwalo ne ki kwene, ki bene i yo nge Icoyo ni hashtag Paska. Yomcwiny me Paska. Ento kombeddi matin-ni nyo nino matin-ni atamo ni omyero wami cene ni ngat acel Emma. Ngat ma ocoyo, ngat, ngat ma wa imiyo ire cene ni wa ibe ki ker me goyo ire cim ogam lapeny acel. Ok, wa bi goyo cim kombeddi me penyo one of our fans me niang matut ki bote kit ma en tye kwede kun nongo wacako goyo cim. Godo. Dong romo bedo lagum kom nyo romo bedo kec. Yes. Wanen kong ngo ma tye. Aha. Niye nga? Watye ka goyo cim ka penyo lapeny tye ka bino. Hello, Wan Luo TV. Hello. Speaker. Eh, jali co ni. Eni Frank Welle. Yes, in ocora ka wac. Ocora ke wac. Ocora tye ki ni. Itye maber. Itye ka wi itye i Wan Luo TV. Ya, atye i Wan Luo TV. Wamito penyi lapeny acel aryo. Emma tye, bukwongo penyi tin lapeny. Ok. Franklin Ocora. Ee. Apwoyo winyo dwoni wa ki awac. Ee, matek. Amito penyi lapeny acel, ka igamo ci abimiyi ciling alip 50 me Paska. Ayela pe. Program mene me i Wan Luo TV ma imaro ki anga ma kelo program eno ni ladoro ni nga? Amaro neno yub me karwate ki bot Young Uganda. Young Uganda ko ikato half. No, ineno, an jami atye ruu piny odiko ca ma atye neno yub me ruu piny tin aneno botwu wun ki pat arubi. Eh, meno ma imaro ma loyo, ruu piny keri ka rwate. Amaro ruu piny kodiko cam cawa aryo me cito cawa adek. Pien ibedo the first caller imiya alip 50 eno ni koni akumu Sunday gi ni pat larubi gube cwalo goni cim gi cwalo ila alip 50 me Paska iwil ki gweno. Ayene pe opoko kene da. Ber tutwal. Aya. Opote matugu. Yes, meno ocora Frankwell eno. Frankwell waco en maro program ni en pi keng kadi wa cawa acel. Ngat mo eno tye goyo cim Ngat mo eno tye goyo cim, cim okato, ngat mo tye Emma message odonyo. Ah, eni okato tye ka cito bot father. Waci thanks a lot father. Indeed God has chosen you to lead us in a special way. I want to appreciate the parliament of Uganda where you sit. On that bill you gave us a leeway regarding who to who particularly to marry that one I can't talk about but people can make choices I appreciate you I am calling I am in I am Pamur I am from Panyimur. Panyimur, yes, yes. Hello Wan Luo TV hello. Apwoyo ba icoyi ni. Aco maber. Itye ka goyo cim ki kwer nyinga. Ni aol Monica atye ka goyo cim ki Lamwongo. Oh, aol, aol wang Monica, waci wa kong ibed i Wan Luo TV, tammi tye kwer. Wamii ki aol be ka okato piny. Amaro program wu ma konyo pe tye. Ah. Wan i Father. Eh, apwoyo ni hosting Father i studio kenyo. Father oloko madwong ba, ngo tammi tye kwer. Eh, oloko. Ee, tam ma tye mere ni, omedde mere ki kelo jo ma nongo gimiyo pwony ki dano kit me gwoko kwede gang, ki pwonyo dano kit ma dano myero obed kwede spiritually. Ee, meno tam ma mere ma atye kwede. Apwoyi matek. Aol ma pud pe ia ki i line ba. Pick the other. Ee. Wan wangeyo ni ceng jwi in igone wa cim ca weng ni itye ka neno program ma megwa. Ayo. Wamiyi ciling alip 50 me camo Easter. Ka inongo kare, ring ibino i New Vision, i Wan Luo TV, ibino igam cene ma megi. Apwoyo matek Lubanga me tugu. Meno dong ber pe iweko rii tutwal, myero inong boda boda iringo ma pud watye i opic. Ka pien latin latin kome lit pe aromo nongo a weko latin. Aya ka inongo cawa ci wacwali ba. Aya apwoyo matek. Wan Luo TV, alo. One Luo TV, hello. Hello, One Luo TV. Hello. Yes, hello. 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 Yes, hello. Hello. Emma, dano cim tye ka donyo, atye ka Ento gamo pe ne, gitye i lok. ento mo keken ma tye ka lok pe, so pe angeyo ngo marac. Ah, yes, oromo medde ki goyo line moni tye waci mono oduge line. Hello, One Luo TV. Gama Ah, no, we have so many calls, ento pe pe watye ka gitye i do- pe gitye i lok. tye ka donyo ento pe gitye ka lok. Hello? Nen calo ah, pe obilare. Wakwan messages. Kwan acel aryo mo. wek Acel aryo waloro. mo. Hello? Gamba acel eno Yes. ci walor. Good morning, how are you? Yes? Watye lok ki nga ni? Oh, surprisingly, nen calo Ber uh, tutwal ki gum calls marac dong ki pe gum wa ilo. marac po Kwan okonyowa acel twal. keken wek waloro pat. Well, uh, awaci ni amaro program ma me, me, me One Luo TV, Rupiny Tin, an mukene, jami mukene atamo ni pire tek tutwal, apwoyo, an nyinga Jimmy ki i Jinja. Um, good morning, nyinga Winnie, atye ka nenowu live i One Luo TV. Hello One Luo TV, an bene atye live, atye ka nenowu ki i Kampala, nyinga Omara Fred. Amaru tutwal, Tin Pat Robert Larobi Motta Emma Akwero. Emma tye kome ki kome. Aya Gloria i Kamoca olwongo Reverend odwogo aye ki ni olwong Reverend Father odwog aye. Program obedo mit mit mo ma pe lare ento nongo pud pe waniang matut. Yes. Now uh, eni tye ka uh, cito bot uh, Father. Of course Father is always busy. One last so, call. Kwa ngeyo. One last One call. last caller. Hello? Hello, yes, Pat Rarobi. One Luo TV. Wan Luo TV apwoyo jo wun weng wun kede akwero. Watye maber, itye ki ning? Atye ka nenowu live in Entebbe in Luo TV. Jal bene tye ka kato ka wii do. Eh, atye Entebbe. Oyotoyot. Yes. Amaro program megu matek, yomo iya matek, cawa cawa aryo micako ca adek abedo i dog TV mi neno program tye wot kakare. Tin ineno ngo muyomo ii? Aneno kakare kakare kumeno en bene atye ka nenowu live. Ngo muyomo ii tin odiko? Lok pa lapwonye pa Reverend Father ni opwonyo lok maber kite mi pwonyo jo mi bedo i ot kite mi mi gwokke mi wore maber. Ma wapwoye matek. Lokke yomo iya matek adada. Ber tutwal pi cawa pud diyo wao. Myero waa ki i studio. Cawa pud diyo wao. Cim ke bicako cak goyone, cak goyone o con con wek cawa pe odiwa. Cawa angwen nongo myero waa ki i studio ki gum marac dok marac. Ento bed ki kero me cwalo iwa message wek inong bene kero me nongo ciling alip 50 me in ma inongo kare me lok kwede wapwoyi dok wapwoyi. Ki nga? Loyowa Franklin gin kede aol. Franklin gin kede aol i Namwongo atamo ni Wacwalo i wi cene wu alip 50 me Paska. Ento me tyeko program waco ni ocakke diki wa ibedo ki segment dakika 15 me goyo cim. Ento jo ma tye ka loyo cene watye ka miyo cene it jo mucwalo message. Cak cwalo message tin mi o diki nongo dong cene tye. Wan wamiyo cene pi nino apar, nino acel acel watye ka miyo dano aryo, aryo, aryo pi nino Go apar. cim wa con wek pe wangoli cawa En wa eno. dobo diyo wa kwo dok diki cawa marom cawa aryo wa i cawa angwen. An kilwongo ni Emma Akwera karacel ki Pat Robert Larubi. Walego ni wubed maber. Yub ma ibedo ka nenone lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.